that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some. Pues nada, que la cuesta de antes no era la que me había dicho. Que yo pensaba esa, digo, bueno, está muy rota, pero que tampoco, vamos, bien, ¿no? Pero ves, dice que no está rota, y para mí estaba rota. O sea, porque veamos los gustos de cada uno. Entonces dice que no hemos llegado. Que hemos pasado lo del perro, la casa del perro, que no estaba el perro, menos mal. Lo que decía yo, igual tiene fiesta. Pues sí, tenía fiesta, no estaba. O estaba dentro de la casa, pues mejor, algo menos. Pero vamos, yo pensaba, claro, he escuchado perro y cuesta. Y resulta que era perro y cuesta, pero no la cuesta que había después. Ahora iremos, dice que bastante, bueno, ahora veremos. Que él dice que, como me conoce, sabe que la paso. Pues ahora veremos, a ver qué tal. Pues le comentaba a Michael, que lo que siempre he comentado. Que está chulo este camino, qué guapo. Viene bastante subida bajadita, está chulo, qué bonito. Pero como mucho esto, ya más de esto ya es que no, ya he hablado tantas veces ya. Pero bueno, para que empiece, si alguien empieza a ver el vídeo ahora, un vídeo de los míos ahora, que la historia es esta, que yo prefiero, mira cómo está esta ahora. Estas subidas bajaditas así, pero nada rotas. Yo no quiero rotos, tío. Ni descosidos. Quiero ir tranquilo todo el camino, o sea, se empeora un poquito más, un poquito menos. Pero bueno, un poco más, no quiero más jaleo. Lo dicho, sufrir no quiero, ya sufro bastante cuando tengo que fregar los platos. Bueno, aquí barricera. Esta palabra la he inventado yo ahora nueva hoy. Barricera. In a hard place, do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Es que no quiero poner las piernas, tío. Bueno, a ver. Es esta. A ver dónde llegamos. Tira. Si tardo mucho que estoy para abajo. Tira. No, no te preocupes. Si eso te quedas parado, yo bajo. Tú tira. Pero tú acelera, no pasa nada. Vale. Vamos a ver.
Hombre, la rueda sí que se... Esta es la cuesta que decía él. La rueda sí que se va de atrás. A ver. Esto, aquí peco yo en estas cosas. En las curvas estas, como le dicen, epa, que como resbala con la piedrecita esta, se va para los lados. Bueno, lo que tiene la gravilla. Esta, ya no sé ahora si eso era un comienzo y la cuesta arriba viene ahora, no tengo ni idea. A ver, estamos subiendo, Pero bueno, como le digo muchas veces, Joselito, cállate, que estaba guapo. Ojalá haya sido eso lo que decía y no me encuentre ahora el fin del mundo en una subida de estas jodidas, tío. A ver. Disfrutar, se trata de eso, disfrutar. Uy, no me lo esperaba esa yo, Me la he comido. Me la he comido, tío. Intento esquivar las piñas para no pillar alguna gorda. Pero me lo he comido eso. Esta ya me lo olía, a ver. Este cambio. Bueno, pues creo que ya está la subida, que era esa, supongo. Pues sí, no era... Entre nosotros, ha subido peores. Bastante peores. Pero bueno, me callo, aunque a lo mejor no es esa y viene la real, que yo voy todo confiado y resulta que... ¡Espera, espera! ¡Te la quito yo! Bueno. ¡Espera, espera! ¿Qué voy yo? Pues se lo había parado. Bueno, entras tú y la cierro yo. Ahora la cierro yo. Ahora saldremos de dudas si era esa la cuesta o no. A mí que pasa que es tan chulo. Espérate, vamos a grabar esto. Ah, qué guay. ¿Era esa la cuesta? A que no era difícil. ¿Era esa? Ah, no. Es sencilla, lo que te he dicho. He subido peores. Sí, pero es lo que te digo, a ver cómo es la vez. No, lo que pasa que yo la otra vez, como había polvillo, ya, te iba más. aún lo vi peor y yo después del charco me lo encontré de golpe. No, pero no estaba rota, o sea que... No, yo pensaba que sí, es que ya no me acuerdo bien. Es que la que dijo el David, a mí no tiene nada que ver con esto. Bueno, noticias, sí, esa era la cuesta. Bueno, pues ya. No era como... ¡Espera, espera! ¡Espera! Esto no estaba el otro día. Bueno. La mira que es encontrar... ¡Yepa! Esta pata me toca los cojones, tío. ¿Verdad la gravilla? Qué asco de gravilla, no es por nada, pero va bien para los caminos y para los coches va de maravilla. Pero bueno, puedo decir que me da asco, ¿no? O sea, porque no me gusta. Está claro que no va a poner lo que me gusta a mí en los caminos. Pero bueno, pero podría ser, tampoco pasa nada, ¿no? Total, como dice que por pedir. Oye,